hakkad isegi rõõmupisaraid tulema ja... Jaa, nii rõõmus on vaadata. Hullult sõitseb. Remondiõli veel sees. Remondiõli. Okidoki. Kus mootor suitseb nagu auruveduris? On küll, jah. Vaatasime samamoodi, et ikka normilt. Tahab veel sissekäimistest või ma ei tea, et kõik asjad on tegelikult uued rõngad, kolmid, ülsid, värgid. Taavi arvas, et remondiõli on veel sees. Remondiõli on sees, jah. Jah. Et las see peseb, jah. Kuule, aga hea võimalus. Pane uue video käima. Jaa. Oleme jõudnud siia Tierp Arenale ja käes on siis FIA Pro moodi teine etapp. Jaa, oleme Rootsis ja ilm paistab vähemalt super. Täpselt, mida me soovime, 20 kraadi juures. 4 magamata ööd on selja taga, põhimõtteliselt. Auto käib, jah. Ju Inglismaal viimane etapp oli raamipukk läks katki. Me teadsime, et ta oli paha, lootsime, et peab lõpuni vastu ei pidanud. Aga üldpildis on hästi. Inglismaa hooajal praegu oleme me peale 4. etappi esikohal ikka. Selles suhtes on kõik super. Hiias on nii, nagu ta jäi, et 6. koha peale, aga meil on vist esimene koht 30 punkti kaugusel, nii et tänu ilmamuutuste asjadele vahe on väga väike. Et mis me veel avastasime muidugi, et turbiiniga olid probleemid, saime uue turbiini, panime täitsa uue turbiini praegu põhimõtteliselt alla, et proovime sellega ja nipet-näpet veel. Mootor on läbinud väga põhjaliku värskenduskuuri. Jaa, mootor on tegelikult sai uue mootoriploki üldse. Just. Et vana plokk küll remonditi ära, pidime selle panema, aga õnneks viimane hetk jõudis uus plokk kohale viimasel päeval praktiliselt ja me saime uue ploki nagu alla õnneks panna. Aga jah, suur tänu siin Soomes ka Uku Kelder, kes oli ergonestus, aitasid meil ruttu vana plokki ära teha, et võeti peale pühapäeval ja esmaspäeva õhtul ja tuli tagasi. Aga siis me saime uue ploki kätte, siis me saime ikkagi uude plokki panna, aga teistpidi on hea, et meil on tagavaraplokk nüüd olemas, et kui mis iganes me saame sinna mingi asja teha nagu valmis setupi, vända kepsud kolvid sisse, et kui midagi suurt juhtub, siis on nurgas olemas, mis sa saad vahele tõsta. Ütleme, üks päev juhtub, see järgmine päev jõuad starti, kui kvalifikatsioonidest midagi. Aga lähme homme suht hea tundega lähen peale selles suhtes, et õlirõhud on nagu okeid ja kõik asjad tunduvad nagu head, et ega siin polegi midagi, tegelikult on äge olla jälle rajal ja... Absoluutselt. Mida rohkem oled rajal, seda rohkem sulle see meeldib. Et nii ta on. Aga jah, vahepeal tegelikult polegi näinud ju rahvas meil peale main eventi. Main eventi oli viimane. Jaa, et siis on ju 2 etappi olnud Inglismaa Pro moodi, kus me ei ole küll Karl ei olnud kaasas nagu seda asja vaatamas, aga üldpildis läks ju hästi ja küll esimene ilmatundu katkestati meil, tegelikult läks, muidu olime esimesed kvalifitseeruvad jälle ja kõik oli nagu super, aga jah, pühapäev rikkus ilm nagu ära ja nüüd viimane võistlus siis oli selle esimese eliminaatorringi saime ära sõita, aga siis nägime õlirõhk kukkus nii alla ära, et ma ei riskinud nagu rohkem sõita ja pärast oli näha, et see oli tark otsus tegemise ringiga, oleks kepsu või midagi päris nagu ära lõhkunud. Siis oleks juba failure olnud korralik ja... Aga no ikkagi Vantwell oli viga saanud, nii et oli mõrad olid sees, nad pidime ikkagi ära vahetama. No aga vinge. Muidu on hästi kõik. Nii et sõidame. Jaa, näeme homme.
Erki, mis sa nii tõsine oled? Asi, ootame. No ootame on tõesti täna pikk olnud. Tahab sõita. Kohe saab. Anname kuuma. Okei. Kadri, mis sa arvad? Kuidas tuleb? Ei tea. Ma loodan parimat. Kohe esimene sõit hea, saaks mingid top qualifier. Kohe. Muidugi. See oleks super. Lähme vaatame. Jürk õpetab waterboxi mehi. Mingid jupid lendasid. Midagi lendas praegu. Ma lähen küsin, tulge sinna. Kardaan või midagi äkki? Ei, mingi plastik. Mingi plastik, jah? Piduri ketas. Oi. Piduri ketas on tuksis vist, tundub. Ai. Aru on või? Ei tea. Vana on meil alles. Ossa kurat. Huvitaks piduri peal äkki siis või? Mingil põhjusel huvitab või? Ei oska öelda. Okei, no lähme tšekime. See on küll päris korralik tükk, noh. Soe ka. Jep. Noh, hoiad Golfikuga siia kurvi ikka ilusti või? Üritab. Jah, oota Apex ikka ilusti ära. No, siin on täitsa mõnusad head kurvid. Siin on vist on mingi driftiplatsid tulevad või? Ringrada. Ringrada, jah? Ja siin tehakse vist drifti ka, vaadates mis jäljed. Ja tundub küll, et siin on korralik külgsiraskmine olnud. Piduri ketas, jah?
vaata, loiku. Otsa simmer läks puruks ja ratas tuli nagu välja ära. Ja oi, väga halb. see otsalaagri see stopper läks puruks siinpool. Või see oli Afko, kui pani tagasi, vist ei vaadanud, ma ei tea, kas see oli stopper ilusti. Stopper on ära tulnud ja siis tuleb vaata ratas välja poole. Saate kõik mahla täis. Ai. Ei, ta liigub niimoodi ka. Välja ei tule? No ta ei tule välja. Panen seda taaratta alla ära. Eest on okei tõsta. Vaata lukkusega teel otsa, vaata. Parkima teel. Kuidas tundub? Silmast. Laager oli ära plahvatanud. Aga sellest ei saagi aru, kas praegu väline laager või stopper on nagu... Stopper oli vihast väljas. Okei. Miks see stopper nüüd ära tuli, kas ta on nüüd laagris? Laagrid olid jumala okeid, enne ei olnud enam mitte midagi. Aga samas on näha, see stopper on nagu... Pihta saanud. Jaa. No, kuidas olukord tundub? Tegime parim, mis saime, oli sitapuru oli kõvasti haamrit ja kuradi käiemist ja tegemist ja liimiga uued laagrid sisse. Ütleme, et õnne oli. Oli jah. Aga nüüd on nagu mega kiire, et kohe on uuesti start, aga... Jah. Suur kiri. Poolteist Ütleme nii, et see ketas on tegelikult halb. Natuke viskab, aga me saame taga praegu ära sõita edagi. Ja see oli varu ketas, jah? No see oli vana ketas, me vaatasime kunagi ära selle ketas, et saaks viskama. Aga miks sa seda lihvisid ja möllasid sellega, et midagi läks pekki või...? Laager läks puruks, jah. Otsa laager läks puruks, see sama laager. Okei. Ja sellest nagu jooks kogu asi laiali ära. Okei. Ja kahjustas seal midagi seal, jah? Jaa, pulli otsa asju, siit on näha, et isegi otsa natukene havaalne, ma lõin ta tagasi ja ma viilisin ta lõpuks ümaraks, uue simmerid asjad sisse, peaks saama õli pidama. Aga me oleme tagasi ärist. Super. Nüüd õli sisse ja kiire test ja minek. Pool asja. Ma näitan midagi ilusat, mis ma avastasin. Oi! Meil on midagi pool ketast on läinud tuppa. Läbi ülevalt pannud, et ta päris läbi ei läinud. Oota, aga ülevalt? Oi! Ja mitte keegi ei pannud tähele seda. Täitsa pekkis. Jah. Siia vist mingi teibi peal tõmbama. Jah, pärast alla poole panema. Täitsa pekkis. Piduri ketas on tagaklaasis läbi alt hoopadel. Täitsa pool ketast. Ei ole tore. Hea, et sinna läks. Hea, et sinna läks täpselt, et kuhugi mujal läinud ja reffi lennanud kuidagi või mida iganes. Et üsna õnnelik, noh. Täitsa pekkis. Ja mitte keegi ei pannud tähele. Ma olin ka nii joos, et remontida ruttu ära. Muidugi. Pole aega nagu tegelda. Praegu hakkasin lapiga tõmbamas, vaatasin, mingi asi ripub läheb. Korras. Juhiks nagu olla. Mis vedelikku siit jooksutab? Karteri tuul ja kasti tuulutus ja tagatihvli tuulutus ja... Andres, ei tohi, need on puruks juba. Keit hea kraam. Surub ülevalt, need nurgad puruks. Kondents põhiliselt. Õhus on täitsa kollane. Õhus on armastust, nagu öeldakse. Armastust, jah. Saab line-upi tullagi ilma, et silmad uduseks ei läheks. Päris mõnus siukene. Keemiapomm kohe näkku. See on nii rõõmus, et hakkad isegi rõõmupisaraid tulema ja... Jaa,
nii rõõmus on vaadata, kuidas Top Fuel Dragster käima pannakse. Kohe rõõmupisarad hakkab tulema. No, sirge triip on olemas. Päris hea. Hakkab looma. Nädalavahetus on olanud. First 300 foot, I thought that was a bit slower. Jep. Yeah, definitely. Then the turbos brakes. Yeah, yeah. No, the turbos always come in. No, suitsu tuli jõvedalt. Tuli küll, jah. Kas lõi välja või tuli juhtus midagi? Jah. Ei, ma arvan, et lihtsalt lõi välja. No kuidas tundus? Pistapunkti 591 võib rahule jääda. Üle 400 oli vist kiirus ka. Jah, 403 muidugi. Ja mootor teeb jõudu. Et selles suhtes ei, väga stabiilne, minu arust oli väga stabiilne. Ja Autos oli. ma ei tundnud midagi nagu halvasti. Et esimese, võib-olla teisele vaatasin isegi natuke liiga ruttu ära. Aga teise käigu kolmandale siis ma lõin nagu õigel ajal ringi. Aga autos tundus kõik hästi. Tagant tundus ka siukene rahulik. Aga mis mind häirib? Taavi, mootoris on tik-tik-tik-tik-tik-tik. On või? Jah, et Oi. lahti ja vaatame saaled üle. Kaaluputka. Vaatame üle, kas kõik on sobivas kaalus. Ja soe pikutada seal sees. Märgin, mulle kohe kuradi Summit Racingi spetsial abivahel nii. Mis abivahend on? No näed, näite korra veel. Mis tootekoodiga seda Summit Racingust tellida saab? Tamiga. Väga hea. Kuidas olukord paistab? Hea, alles nüüd see lahti tundub. Okei. Tundub okei veel. Tahab saabrit või midagi tõkkata üles poole natuke või? Ei, ma tahan saaled kätte saada. Vaata vända peal. Kuidas olukord paistab? Okei.
natuke töötanud, aga väga ilus. Siin ka. Ma vaatan nii ilus, et võiks isegi tagasi paista, aga peagi vahetama tegelikult seda välja. Aga mis see kahtlus oli, et lõpus siis ülirõhk kergelt kukkus? Ta kergelt või jah, ta sinna kuskil 68 juures oli, et aga vaatamegi kõik üle, et kuna on tegemist ikkagi praegu remontväntvõlliga, millel on siin lihvitud juba maha pindavärki ja pandud 10 väiksem saale, siis see oli ainuke, mis meil oli praegu, mida sisse nagu pista. Siis on targem võtta lahti paar starti ära ja kontrollid üle, vaatad, kui saale on ilus, siis sa tead, et kõik on okei. Ja inspektsioon? Ei pea nagu sellepärast muretsema, et odavam on nii teha. 100%. Saite isegi lahti taga? Nii, oleme jõudnud oma toimetustega laupäeva. Täna on siis plaanis kvalifikatsiooniraund 3 ja 4 ning lisaks õhtul anti soovijatele ka 5. sõit, kellena on vaja koguda datat või kes soovib lihtsalt niisama sõita, et see on arvestuse väline sõit. Autoga on kõik hästi. Eile õhtul tuli korraks alt ära õlipann, kontrollisime üle saaled, vaatasime, et seal midagi pahandust ei ole, kõik tundus korras olevat. Samuti kontrollisime üle juhi pools rattaraagri, kuna esimest kvalifikatsioonisõidus meil kaassõitja oma lendas õhku või siis läks katki ja tegi päris palju pahandust seal. Igaks juhus kontrollisime üle ka juhi poole oma, mis tundus olevat korras. Mootorid on juba soojendatud, ma arvan, et pool tunnikest, 40 minutit. Uus seade on juba autos sees ja lähme proovime teha siis oma 3. sõidu. Natukene juurde pandud, vaatame, kuidas välja tuleb. Ja vaatasin, Andres ka juba toimetab seal ning lähme räägime paar sõna Andresega juttu ja vaatame, mis tal mõtted ja ideed on. No Andres, mis sa toimetad siin? Pingutab mingi kõik see asjad üle vaatame. Tundus midagi pahasti olevat või lihtsalt kontrollid? Ei, üks seegete andur ja tavaline see vibratsioonidega, kui sa tahad hommikul üle käia, enne starti vaatad mingid punktid üle, et mõni koht raputab lahti, juba tead, mis kohad on sellised, mis on nagu vibratsiooniga tulevad. Okei. Näiteks viimane eegete andur, seal on omajagu juhmid asju nagu juures, siis see on natuke raskem kaaldel otsast seda nagu paarutavad raisad. Paarutavad juba jah, kõik mootorid käivad siin juba ja... Vaatasime eile saaled üle, õhtul käisime terve mootori üle ja tundub nagu okei, et nagu eile viimane sõit läks ja mingisugune kerge tiks nagu oli, mis nagu grammike nagu häiris. Aga võib-olla lihtsalt mingi elementaarne tiks, et ise kui tead, et toores asi on kokku pandud, et siis mõtled liiga palju, aga midagi ma kuulsin ühesõnaga, aga kõik tundub okei, jah. Praegu käivitasime, just tundus kõik hästi tulevad. Jaa, Transferiga asja tegime hästi, et suitseb ikka. Aurumasin. Selle vastu praegu ei saa. Ja. Selles suhtes seda ma ütlesin, et teeme kodus ära, teile seda võistlust. Nii kaua suitseb, kui laseme lõõrib puhtaks, siis enam ei suitse. Jaa, nii ta täpselt on. Nii et loodame parima. Jah, ja 3. kvalifikatsiooniraund. Jaa, 3. ring, jah. Raustasime natuke neist otsa maha ja taha panime gramm juurde. Tahaks mingi, kui ta ilusti vastu võtta, peaks mingi ilus 5-8 mingi number võiks tulla. Et loodame parimat ja... Rada oled ka vaadanud täna? Kuidas tundub? Ei ole vaadanud? Ei ole jõudnud tegelikult. Aga meil on õnneks, me oleme viimane paar, et meil saavad teised ees ära sõita ja siis vaatan, kuidas neil läheb, on ju. Just Jerega oleme viimased, Jere on praegu number 1. Me ei ole 5. praegu hetkel. Aga suhteliselt kitsas vahe on seal 500 sees me kõik. Ja praegu oleme 5. siis üldjärjekorras. No aga seda parandame täna kindlasti, nii et... Absoluutselt, sellepärast me siin oleme. No aga selge, siis lähme proovime. Lähme.
Opa. Oli jälle sama teema. Soomlastel oli uus BB või? Jälle. Meil on kuidagi see rada väga käpas siin. Tere, what the fuck? Nii, see kalja vaata. Kalja, se on top vetanut. No nii. Oli liiga spicy. Oli vist spicy. Ei ole hullu, kõik hästi, nüüd teeme sammu tagasi, nagu me arvasime. Aga Jere tegi uue parima, 582. 582. Samm-sammult grammikene juurde ja neil oli eile 584, et Just. ega ütleski, et hästi grammikene puutus. Aga mitte keegi ei saanud praktiliselt ringi peal hakkama, see ju. Siin ei tulnud Oli küll, jah. mitte midagi. Väga paljudel oli probleeme. Matsu oli ka ujus kõvasti, oli 5.8. 5.8, 4 või 6, mis ta sõitis. Erki, mis teed seal? Uberi juht. Et see kained juhid, kes tulevad oma autoga ja siis juhivad sinu autot. Väga hea. No, Parem kui teisel pool oli. me Raja intervjuud polegi teinud, kuidas tundub? Raisk ei tea, triki on. On jah? Kuidas on siis, nagu muutub kuidagi joone pealt hullult või? Seal oli enne hullem. Okay. Siin on parem. Aga ma nüüd ei ole teist pool käinud vaatamas, kas võrrelda vaata. Mul Keit seal pilginud. Keit jääb kinni, jah. Aga siit lähed tõmbab hästi õukseks ära. Okei. Võiks parem olla või? Ei no alati võiks parem olla. Alati võiks parem. Ei, no Santa pood ei ole päris, ta on ikka triki on täna. Ei saagi aru, milles asi on. Midagi on täiesti teistmoodi teevad kui tavaliselt. Või teised on mehed äkki. Kuigi ma arvan, et kuigi mina arvan, et vaja oleks suruda. Maha. Ma olen teist meelt kui kõik teised, aga... Teised mehed, teised tehnoloogiad, noh. Keegi peab olema teist meelt ka. Joo, absoluutselt. Vaatame. Eks peab õhtu näitab, kelle eel õigus oli. Mul logis ei ole, ma olen lihtsalt... Sul on see jalalogi ja jaa, mul on jalalogi lihtsalt. Jalatest. Kogemuse test. No, toimis. Võttis läbi korra. Jah. Teil on 582? Jah. Aga no 5.8. 5.8. Jah, saime kätte, mis vaja oli. Piiri peal, aga läks läbi. Diesel power. Seal tuleb seda suitsa. Ja nüüd saab hakata gaasi lappama. No 5.8 või? Täitsa okei. Natuke jalutas ringi, aga Jah. sealt, kus süüde tuli tagasi, tõstis nina õhku mul. Mingi rahulik sõit see ei olnud. Keskjoonele, aga ei tuli tagasi. Oli, ütleme, vähe ei olnud. Et ikkagi päris terav. Ja purni ajal ikka korralik smoke machine, ütleme niimoodi. Ei, no täna vahetame kaaned ära, vaatame, kas see läheb paremaks olukord või on nüüd selle... Kolvirõngaga mingi jama või?
ei, kas ülsi hooni või värgiga, uue ülsi hooni ja sellega midagi, aga eks seda näeme, vahetame täna ära need, aga üldpildil väga rahul, et ta läks ilusti läbi, ootasin tuled ära, käiguvahetused vahetasin õieti nagu pidi, siis ei tapnud seda download ära, aga 60 jälge ikka nagu tundub, et peame rahustama või vaatame ikkagi 1-0 ja ongi kõik, et ta kuidagi ei korja seda ülesse praegu, ei saagi hästi aru sellest. Aga päeva lõpuks ju hea. Jaa, who knows, väga hea. No, antakse meile veel üks tiir. Mida proovime? Rahustasime seda esiotsa natukene, et ta ei oleks nii närviline, et saad homme kindlasti niisugune turvaline nagu sõit. Et praegu oli see, kus täissüüde tuli peale, alt oli natukene, palju oli närviline ja siis, kui täissüüde tuleb peale, siis ta nagu ei käitu nagu väga hästi, et peale sekundit puutagin jalga gramm rahustus ja siis keerame rambi teravaks, et vaatame, kas ta siis nagu, sest tagapool oli näha, kus see tuli tegelikult täisjõud peale, et võttis ilusti vastu, seal ei olnud probleemi. Lihtsalt teha testi ring, natuke kuum mootor, aga ta jõuab veel jahtuda, et ei ole hullu. Ventikas sees puhub ja? Jah, et mootoriõli on gramm kuum, see nagu on natuke, mis end häirib, aga ma arvan, et kõik on okei, et tasu muretseda. Vaatame, kui ta nüüd läheb ilusti stabiilselt, saab vahetab käigud õieti ära ja kui ta läheb ilusti stabiilselt, läheb läbi, see ongi kõige tähtsam, et homseks olla valmis kindla nagu asjaga. Siis on väike datavalik olemas, on ju? Datavalik olemas ja pärast boksi ja siis hakkame plokigaasi vahetama, et äkki saame selle suitsu ka maha. Suitsumasina saame pidama äkki? Jah, saab. Shaky. Tugevalt. Nägin läbi kaamera, kuidas leht pani plop. Slow motionis võib see päris hea olla. Läks rahalt välja. Jep. No suht samas kohas nagu alati. No, me võtsime jõudu maha, me tahtsime näha, mis ta teeb. Selle see testi oma oligi, aga slogi ütleb täpselt, mis nagu toimus. Tagant vaadates oli jälle parempoolne rehv hakkas plöt tegema ja siis tõmbas paremale ära nagu. Ja, no me võtsime jõudu maha, tahtsime näha, et läksime selle jaoks, et testisõidud ongi, et minna teisele poole ja proovida, et mis ta teeb sealt peale 60 jalga, kus ennem närviline oli. Aga nüüd on näha seda, et ta tahab ikkagi sinna juurde saada, sest rada hoidis nii kõvasti kinni, et ta oli närviline. Oli stiki oli jah? No ta oli rada, jah, pühab. Aga see ongi nagu põhiline, et seda näha. Ja oleme jõudnud pühapäeva ning käes on aeg eliminaatoriteks. Tere hommikust! Tere hommikust! Räägi, Andres, mis plaan on tänaseks? Kas me eilse õhtu võtsime kokku? Ei, me ei võtnud eilset õhtu kokku. Okei, räägime siis viimasest testisõidust ka, mis oli, sai teha. Läks tire shake'i, sest keegi oli peale viimast kooliringi midagi selle rajaga matchikut teinud ja seal oleks võinud tegelikult vist radial autot peale lasta.
mis oli nagu, rada oli aetud nii tihedaks, mida me ei näinud. Ja praktiliselt oli kohe nupu alt oli näha, et ratas ei olnud nagu õnnelik, hakkas laperdama. Aga käge oli näha, Ateenile soovid õnne, Volvoga sõitis 6-0. Rida 4 täiesti crazy. Et selles suhtes äge, et rada tundub hommikul praegu samasugune, just tulid raja informatsioon. Ja ainuke, mis me muutsimegi, muud ei taha palju muuta, ongi, et stardis lihtsalt see nupu alt, et tal üks ratta suureks, et ta ei jääks nagu kinni. Ehk siis seda sai praktiliselt muudetud ja loodame, et läheb ilusti läbi. Esimene ring on Kimi vastu, taanlase vastu. Meie käigukasti turbiinipõletaja Antopoodis, kelle pärast ootasime 10 sekundit. Et ei olnud väga lõbus. No õnneks 10 sekundit siin teha ei saa, et ennem läheb puu punaseks tal. No jaa, aga kui sa spoolid üles ja lähed sisse, siis on ikkagi täpselt samamoodi. Et lõpuks oli see sama 7 sekundi, ütleme siis, ruul see nagu päästis meid. Aga noh, see selleks. Aga jah, kell on varsti 9:30 ja peame minema starti, et hoiame pöödlud peos, et viimane sõit, kus sulle huvitav, see oli ka, et kui kuuma mootoriga uuesti peale minna, siis mootor nii palju ei suitse. Ehk siis on vist need tolerantsid on kitsamad ja siis ei jõua nii palju seda õli alguses alla silindrisse. Korra oli mõtet, vahetame need plokikonnad ära, aga kell oli eile, kui me jõudsime nii palju ja kõik on nii ropud väsinud, et tegelikult pole pointi. Jah, see ei ole suurt mõtet tegelikult selles suhtes, et see mõned sõidud täna teha seda, et peamegi iga kord panema uued süütikünded, nagu nii põhimõtteliselt paneme. Ja tegelikult ju burnoudi ajal ta viskab tühjaks ära nagu selle korralikult. Ta puhastab silindri ära, burnoudiga ära ja pärast kui läheb tegelikult spoolide suitse on nagu okei, lihtsalt küllalt on raske lugeda pärast natukene, et näha, kuna seda õli on siin küllalt peal, aga selle me teeme nüüd enne Mokenaimi ära nagu nii, et võtame lahti, paneme üle, vaatame kõik asjad tingselt üle ja selle poole ära. Ütleme aga tavaliselt on, kui näeme 3000, ütleme on enam-vähem see, mis number mõõdetakse, siis täna on praegu parema raja pool, kus mina tahan sõita, on 9 meetri peal, ehk siis poole 60 jalameetri peal 3600, mida ma ei ole mitte kunagi näinud. Ja mis see FIA miinimum ütleb, et 2900 vist pidi olema? 2900 ja see on nagu hea, sest siis ta on niisugune, ta ei ole nii sticky, ehk sul on lihtne suure ratta läbi libiseda ja läheb. Aga kui sa ajad ta nii tihedaks, siis ongi nagu seda, et suur ratas lihtsalt ammustab ennast sinna liimi kinni ja hakkabki alt läbi ennast loppima, et sa ei saa seda rattakiirust. Ja mida me nägime eile ka vaata, et ratas hakkab nagu plödisema all, niimoodi, et ta ei nagu kontaktpind kaob ära põhimõtteliselt, tõmbab kortsu ennast ja teeb igast heidrad asju. Aga pöödud pippu ja loodame, et kõik õnnestub, et lähme teeme esimese ringi ära. Teise ringil on siis Toreni vastu, kes eile õhtul pani 5.80 oma uue isikliku rekordi selle tiheda raja peal. Aga päeva poole kindlasti läheb raja temperatuur läheb ülesse ja see muudab kogu selle mängu ringi. Ehk siis hästi targalt tuleb tegelikult nagu sellega mängida, väga lihtne on nüüd, et sul on natukene liiga palju teises ringis. Aga loodame, et läheb läbi. Davai, näeme. No, raja reportaaž. No vaatame. Vaatame või? Ma arvan, ma leidsin hea koha. Mida jalatester ütleb? Jalatester ütleb. Ma arvan, et tuleb. No stiki? Ma arvan, et tuleb, on. Ta on teistmoodi, ta võtab kinni kui lööb. Ta ei ole niisugune, et sul jalg on nagu jäi kleepsuga kinni. Kindlasti. Siit tundub, et see jäi. Ütleme nii, et kindlasti ei ole nii stiki nagu poodis, aga ta on teistmoodi stiki. Jaa, ta on teistmoodi. Aga nad nüüd õhtu muutsid tehnoloogiat, mul on tunne. Muutsid, jah? Poodi omanik käis ka siin ja ma arvan, et siin vähe härjaga võitab selle, et kui läheb hari täis. Et ei jääks seda sodi ja tolmu kummi alla, siis kumm ei võta kinni. Nagu meil? Nagu meil. Et meil küll masinal harja ees ei ole, me üritame ikka võimalikult palju lihtsalt harjaga aeg-ajalt koristada, aga põhimõtteliselt ikka sinnani peab jõudma, et meil oleks ka ikka hari oleks kogu aeg ees. Ega te ennem lohistama ei hakka, kui on harjaga üle käidud nii-öelda. Harjaga üle käidud. Nüüd Kiltsil läheme peseme üle ilusti feeriga kusjuures. Feeriga? Ja feeriga pesu tuleb. Siis teeme feeriga pesu, laseme kuivada öö läbi korralikult. Ja siis hari peale hommikul, harjaga üle, siis laseme 2 päeva lohistamist. Taastame raja ära, mis seal veel. Paneme tutika jooksuslikke peale, vaatame, kas 2 päeva peale läheb ära jooksja. Ja liim on olemas, vaatame liimi ja katsutame tehnoloogiaid. Aga mis liimi nad siin kasutasid? Ma isegi ei tea. Neil on mingi teise firma liim ka olnud kasutuses, et ma seda isegi ei tea. Et ei olegi VP, jah? Jaa, mingi teine variant on ka olemas neil Rootsis, mida nad kasutavad, aga ei ole nagu selleni jõudnud meie veel. Me üritame saada omalegi lihtsalt basic teadmised,
et kuidas asi käib. Meil õnneks on autod palju vähem nõudlikud kui siin, mis praegu teeb. No täpselt. Praegu teeb pro-moodile, kus sõidetakse suht kümnendiku sisse, meil on 6 sekundit on kõige kiirem auto, siin on 6 sekki niisugune keskmine. 6 sekki on niisugune, noh. Aga vaatame, õpime parimat. Tehtud! Done! E1 olemas. Natuke närviline tundus. Natuke tundus, jah. Natuke paremale vasakule, aga tuli. Aga eks ta hoidis peal ka. Jah. See juba otsustati punasega stardis ära. Töötas, mis tegi? Jep. See sõit küll otsustati juba stardis ära. No, ilus, väga hea, väga äge. Aga ta oli korraks, stardis läks, oli hea see, kus ma panin paugu. Ja siis oli korra nagu rahunes maha liiga palju. Ja siis kikkis uuesti sisse, siis ta oli korra nagu rahutu, aga siis läks ilusti. Ja korra oli, jah. Korra nagu, aga no nüüd on olemas, nüüd ma näen, silun seda punkti ja... Väga vinge. Ja, järel on mootoriga mingi probleem. Oi. Eks näha. Nii, oleme jõudnud eliminaatori teise ringi. Vastaseks meil kiire hollandlane Michel Toren meie kõrvalboksist. Sõit tuleb kindlasti väga tasavägine, sest et Toren on ka väga kiire vastane ja tõenäoliselt valib ka parema raja, sest et kõikidel sõitjatel on siiamaani parem rada kuidagi rohkem meele järgi olnud. Et väidetavalt vasakul rajal on just pärast starti kerge kalle ja siiamaani kõik eelistavad paremat rada. Aga meil kõik korras tulevad, seades jälle väiksed muudatused ning räägime kohe ka Andresega, mis ta tunne on ja mis muutused tehtud on, et kohe peaks hakkama autot välja jääma ja vaatame, mis Andres arvab asjast. No, mis muutused tehtud on selleks korraks? Mis salarelv on Toreni vastu? Turbod. Turbod on salarelvaks, kindlasti. Boost, turbo boost. Turbo boost, hea reaktsioon. Reaktsioon peab hea olema. Tuleb kindlasti pingiline sõit. Jaa, see on, ma arvan, väga ukses ja ma arvan, et siin vormistabki ära reaktsiooni aeg selle sõidu. Jep. Mõlemad olete väga lähedal. Eelmine sõit sai tehtud, ütleme, stardis oli nagu hea, aga seal hetkeks oli nagu läks lõdvedaks. Et proovisin seda kohta natuke siluda, vaatame, kas selle koha sai paremaks, et rada oli niivõrd tihe. Praegu sai tuhku kõvasti jõudu, et see käid nagu toimis hästi. Aga gramm on jah, nagu vaja saa teistpidi nüüd, et vaadata, kas need muudatused, mis sai tehtud, ma usun, et nad kannavad vilja. Teine asi, mis oli praegu, kuna seal 2 sekundi juures tekkis korra nagu auto oli närviline, siis ma olin kogemata vahetanud varakult juba teiselt kolmandale, nii et tegelikult ma arvan, et see oli niisugune tegelikult 8-5, 8-4 setup oli isegi praegu see
aga see peaks olema veel trapil. Ehk siis vaatame. Kui puhtalt läheb läbi, ma pakun välja 8.3 või kuskil niimoodi võiks sealt tulla, aga kunagi ei tea selles suhtes, kuidas see temperatuur on üleval, rada läheb kuumemaks. Ja see on jälle teistpidi meie vastane, et see hakkab jälle spinnima rohkem ratast, aga see rada on nii kuradi imelik. Olen ka ütles nagu täiesti uskumatu, nagu inimesed, kes on sõitnud siin 15 aastat, ütlesid ka, et nagu johha ei tii, nagu, et mis asja mehed siin jälle kokku mesterdanud. No raske on pihta saada. On, jah, aga enam-vähem praegu oleme saanud pihta ja... No, aga sõidame siis? Jaa, lähme proovime parima. Kohe kutsutakse. Jep, kohe minek. Taavi, mis sa asjast arvad? Sõidust või millest üldse? Kõigest. Kõigest? Ütle oma arvamus lihtsalt. Inglismaal oleme harjunud seda, et öeldakse 30 minutit, siis me arutame sinna veel nagu Imperial Time'i juurde, ehk siis tund juurde. Siis siin tavaliselt seda probleemi pole olnud, aga tundub, et nad võtab ka inglastelt või kellegi õppust niimoodi, kui ütleb 10 minutit, siis 3 tunni pärast saab minna. Aga õnneks eliminaatorid päeval on natuke täpsemad need asjad. Ja pluss veel, et siin on reiskontrolli ülem, on siis nagu türklane ala sakslane, kes peab siis reeglitest hästi kinni. Kui muidu oled harjunud, et võib olla alla põlve püksid, siis need ei tohi nahka näha olla. Jep, ehk siis me oleme kõik sinna oma need pahkluud oleme kinni katnud ja pikkade pükstega. Suvi, ilus suvi, vaata, et soe on ju, ma ei võta pikkasi pükse kaasa, võtsin ainult piraadikad, need on kõige pikem, mis mul on. Ja nüüd käid nagu mingi siuke kloun. Oled siuke mõnus koll, on ju? Aga noh, mis siis ikka, peame reeglitest lähtuma ja kui öeldakse nii, siis nii on. Eks siis teab, et saksa tuleb ainult pikad püksid kaasa võtta ja pluss 40-st siis praadida. Ega midagi teha pole, noh. Või võtad nagu need, mis need Jackassis oli see vend, kes tõmbas need püksealast ära, et samasugused püksid. See nii kui start läbi on, siis tõmbad krõpsti ära. Kui oma auto läheb, siis krõpsti tõmbad oma säälad ära ja siis saad minna. Siis näitad oma Boorati kostüümi või? No, seda me vaatame Saksamaal siis, kes mida näitab. Yes! See oli wild one. Congrats, guys! No, kuidas toimsid tundub, Taavi? No, eks vägivaldne sõit oli, ega siit ei saagi midagi nagu tulla, aga võit on võit ja mõlemad pedaldasid nii, et Jep, võit on võit. Hirm oli näha, mõlemad panid tantsisid tee peal, mis asjad. Täiega. Ja meie burnout oli ka siuke, et nagu saaks driftivõistlusel käia. See oli drifti burnout täpselt. Mingi jama on vist, jah.
Fuck! Seda kommentaator ütleski, me ei saanud aru, et mis juhtus. Kartsime, et varjud tulid välja. Enne finiši joont oli kes pauk ja mootor suri välja. Täpselt nagu see automaat shut-off system oleks vaata aktiveerinud. Okei. Enne finiši joont. Mootori juures on midagi nagu mingi asi, jah. Väga vägivalda sõit oli. No burnout ju ei õnnestunud 0. Jaa. Ma ei saanud üldse jälge, Burnout oli drifti võistlus, täiesti viskas käest ära, ma ei saa aru, miks. Ei saanud aru, jah. Täiesti viskas külje alt ära, nagu üks ratas oleks märganud, teine kui või midagi ja keeras kohe mahti risti ära, mis viskas täiesti teistpidi kohe. Jaa, aga tagant vaadates oli mõlemad olid värjad nagu, et väga raske arvata, mis juhtus selle burnoutiga. Aga vähemalt me saime sõidetud. Saime sõidetud? Anyway. Vaatame väga ruttu, kontrollime üle, mis asi seda maha tappist praegu, midagi teda seisma. Aga me saime edasi. Saime edasi. See on kõige tähtsam. Ei olnud. No ei tundu nagu mingit paandust. Praegu veel ei näe, jah. Kuule, moped ei taha järgi panna, vaata, mis veakoodid ütleb. Ma vaatan, Andres juba loeb veakoode, nii et. No ja Anis, väiksed elektritööd või? Jaa. Anduri vahetus. Tundub, et pöördesignaal kadus ära ja igaks juhuks vahetame siis anduri ära, et täpselt ei teagi, kas on alumine või ülemine. See on nüüd see ülemine siis, mis on nuka sünkroniseerimine. Ja all on siis vändasignaal. Ja kahtlustame, et kumbki neist teeb mingisugust jama meil. Logis ka näha, et pöörete signaal on siin. Kui liigume siin logis edasi-tagasi. Siis vahepeal on signaal on 1, 0, 0, 0, 0, 0 ja siis on jälle signaal olemas ja siis jälle kaob ära. Ja üldse paras jama on. Ja igaks juhuks teeme uued andurid ja proovime, et järgmises sõidus midagi ei juhtuks. Poolfinaal. Jaa. Aeg on turbo peal. Ja teine bracket on blower-bloweri peal. Jaa, päris äge, jah. Läheb põnevaks. 4 autot jäänud 22. Räägi, mis nende anduritega? Vahetasime andurid ära? Jaa, pöörete lugemise andur mõlemad igaks juhuks vahetasime nii nukuvälli, kui pöörete oma läks ilusti käima ja praegu töötab kõik hästi. Kes surevad ära lihtsalt. Kuluvad ära? USA värk. Jep. Ise ideega siia tööta. Jep. Ei, aga tegelikult on kõik hästi. Vaatame. Vaatasime sead üle natuke ja rahustasin eest otsa, kuna praegune väike on üleval ja natuke spinnis eest otsast, et seda grammikene rahustasin. Ja siis taga otsa tõin grammikene lähemale. Silda keerasin ka, ma hommikul andsin natuke silla nurka järgi, sest eile Juffi oli osa ütles, et läheb paremale ära. Aga praegu oli tegelikult näha seda, et kui ma andsin nagu jõud tuli peale, ampsas ilusti kinni, siis lihtsalt proovisid rooli keerata, aga auto ikkagi liikus vasemale. Ja pidin korra järgi laskma, et panin natukene nurka sillale uuesti nii, nagu ta oli ennem. Ja nüüd loodame, et on okei, sest tundub, et see seade oli praegu oli hea, mulle meeldis, väga pehmet läks ja konkreetne oli, nagu läks ilusti. Et õnneks jõudsime piisavalt pikk vahe oli ka, et sai ilusti maha jahtuda. Hästi tähtis on see, nii kui sul on käigasti turbiin ja mootor, nagu eile viimane sõit oli kuum, siis käitub kõik teised ja siis on väga raske sõita. See jahutus on ülioluline, see temperatuurid alati, et oleks jahutus olema peale. Ja nüüd oli piisavalt ja kõik on hästi ja proovime. Pakime ära sind ja sõidame. Ja reaktsiooni aeg tuleb võtta nüüd. Jep. Sellega tuleb tööd teha.
natuke jäi puudu. Natuke jäi puudu. Ja Jere läks lõpus mööda. Tundus vähemalt. Algul pool maad. 100 peal oli Andre sees. Oi, vittu. Good job. Great run. No läks nii, natuke jäi puudu. 0,01 oli vahe veel. Ja, Niimoodi, et oli täpselt niimoodi, et nina oli ees. Ma nägin kõrvalt, et nina jagu oli ees täpselt ja kuni lõpuni välja. Siis vaatasin, kurat, noh, turboga see sitt, et vaata, Floweris sa tead, sa lähed lõpus jõuga. Aga kui 2 turbokate kõrvuti, siis sa tead, et nad on 1-1 lähevad kõrvuti. Nad teevad sama palju jõudu. Läks nii. Reaktsiooni aeg oli parem. Jep. See oli nagu hea, seda ma rabasin ka. Aga tundub, et ta spinnis või midagi. Tundus, et hästi kõrgel oli ratas. Ei olnud nagu õige. Ja, ma võtsin küll rahustasin natuke esimest otsa, juba ennem nägin seda, et ta nagu oli grammikene. Aga noh, on nii. Ülikõva. Ma olen nii rahul tegelikult nädalavahetusel. Äge sõit. Logid üle vaadatud, auto tagasi, kõik kontrollitud. Õllepurgitust on veel, mina ei Ei, joo. siin pole mitte midagi. No nii. Mis siis viimane sõidulogi näitas? Midagi juhtus tegelikult eelmises sõidus. Kelle vastu ma sõitsin, selle oli pedaldama. Tooreni vastu, just. Ühesõnaga, auto läks vasemale ja juba seal oli nagu, ma ei pannud algselt nagu tähele, aga tegelikult oli mingisugune boost'i error mingi on. Ja boost tuleb teistmoodi ja kusjuures viimane sõit nüüd Jere vastu, ma ei pannud seda enne tähele, meil oli osa boost'u puudu. Ehk siis oli lõppkiirus, ma vaatasin kohe, et tegelikult peaks olema 405-406 ja maksimum kuskil ka eelmine sõit oli, aga korra pedaldasin, aga tegelikult peaks ikka küll 400 tulema, tuli napilt 400 alla. Ja nüüd avastasime, et kas on kuskil boost'i leke või mingisugune probleem on praegu, et meil on 36 PSI asemel oli 33. Ehk siis see tähendab päris palju jõukadu. Jep. Et ja videost on näha, et see täpselt see jõud, mis puudu oli ja selle arvelt siis Jere pani oma nina otsa pani ette. Taga, jaa, täpselt. Nii täpselt ongi. Et aga üldkokkuvõttes kogu seda jama, mis siin nagu olnud on, et see mootori ehitust ja värki ja kokku, kõik naerevad turbodiisel klass juba selle peale. Et see, mis meil nagu oli ja millega me praegu nagu tulime ja me sõitsime poolfinaali välja ennast, et punkti arvestuses peaksime tõusma ennast 3. nüüd 6. 3. mis on nagu väga hea. Jere ettepoole ja siis Mark samamoodi. Mark oli ennem esimene, nüüd lükatakse seda teiseks, kui on väga tihedalt peaks olema. Ei, ta läheb küll teiseks, hea. Aga see annab meile hea nagu jälle põhja nagu, et pingutada edasi, et järgmine nüüd ju 2,5 nädala pärast juba oleme Hockenheimis Saksamaal. Ja siis sealt kohe edasi läheme, pole nädalatki vahet, on kohe jutti, on Euroopa finaalid, on siis Santopodis, sealt otse läheme edasi. Et mina olen rahul. Häbi oleks nagu vinguda, kahju on jah, et nüüd see boost'i teema niimoodi natuke on, aga that's racing stuff ja ongi pisiasjad loevad, sest tegelikult need autod on nii pagana võrdsed, et mul on vaadanud selle üle ja ma pingutasin väga ja ma võtsin nädalavahetusel kõige parema reaktsiooni, viimane sõit oli 006 ja siin on väga raske võtta selle puuga, ma ei saa aru, miks. Santopodid ma võin 004, 003 võtta iga päev. Aga siin on kuidagi see reaktsiooni aja võtmine selle puuga, ma ei saa aru sellest, kuidas see asi töötab siin. Ta on nagu väga teistmoodi reageerib, kui ütleme mõni teine, aga võib-olla ongi süsteemid on erinevad ja puud on nagu erinevad. Aga jah, me sealt nagu ampsasime, aga 0,02 sekundit jäi puudu tagaotsast ja sama paar PSI-d, ütleme, oleks nagu ampsanud nagu selle koha ära. Ja paar PSI-d viisid seekord ära käest selle, aga 2 etappi on veel ees, nii et... Absoluutselt, jaa, et ei muretse, et loodame, et Hockenheimis väga hullult palavaks ei lähe ja siis saab inimese moodi sõita, kuigi see oli iga aasta, nagu eelmise aasta oli näha, on see 35 kraadi on väga nagu raske nii autole endale kui kogu rajale, sest seal me sõidame asfaldi peal ja see läheb väga pehmeks ja seal on väga keeruline sõita. Sellega, kui siin oli väga keeruline, tänapäev oli hea, tänane oli suht okei isegi rada, et päevapoole läks soojaks ja et pidi võtma stardis natuke maa hommikul hästi tihe rada, aga juba me teame, mis see auto tahab enam-vähem ja kõik on nagu super, et nüüd koju, värskendame kõik ära, uuesti kõik lahti, õnneks on 2 nädalat nüüd aega, mitte 4 päeva, nagu viimane kord. No aega juppe ka tellida, on ju? Jaa, jupid on juba tegelikult juba tulemas ja näeme Hockenheimis. Näeme Hockenheimis.